Bonswar, byenveni pour swiv sa bilten nouvel an Kreol pour sa Dimans le 6 Me. Nou demar sa bilten avek bann pwen prensipal. Air France i retourn Sesel apre en labsans plis ki 20 an. Minis pour Later in dir ki enn fwa ki levanter in fer lo tou later ki gouvernman in pas bay lo la pour devlopman komersyal, sa minister i ava dan en pli bon pozisyon pour pran en desizyon lo ki aksyon pour pran kont dimoun ki pa pe devlop sa bann later. Nou al lo bann detay aprezan. Air France in rekomans bann vol direk isi. Enn bann avyon sa lakonpannyen ti apoze kot erport Pointe Larue zis apre minwi granmaten ozordi. I ti pran en pe letan pour apoze akoz lapli ki ti pe tonbe. Seremoni inogiral pou fer le 15 Me. Ver minwi en kar, June, non sa avyon afilye avek lakonpannyen Air France, ti apoz lo erport Pointe Larue. En vol direk sorti Paris Charles de Gaulle. Air France ti'n aret fer son bann vol Sesel depi lannen 1996. Sa enn vol ki'n rekomanse pe ranplas bann vol direk ki Air Seychelles in aret fer Lafrans. Abor avyon June ti annan 277 pasaze. Zot dir ki zot vol in byen pase, menm si ti annan move tan. S'est bien déroulé, on a juste dû refaire un petit tour parce qu'il y avait trop de pluie sur la piste. Mais ça s'est bien passé, ouais. Bon, on n'a pas pu atterrir une première fois à cause de la pluie, mais c'était super. C'est ton première fois aux Seychelles ? Non, troisième. Très, très bien passé. Bon, il y a eu des petits problèmes à l'atterrissage, il était obligé de remettre les gaz, mais autrement très, très bien passé. Non, non, le commandant de bord était très professionnel et ça s'est très bien passé. Air France pe fer bann vol trwa fwa par semenn an servan en Airbus A340-600 ki annan kapasite pour pran 350 dimoun. I annan de vol aswar ek enn lizour. Sa vol ti fer son retour Lafrans avek anviron 47 pasaze. En zonm Britanik in prezimen noye dan lanmer obor lotel Avani Barbaron. Sa lensidan ti ganny raporte avek lapolis ver midi edmi ozordi. Sa zonm 63 an in ariv Sesel bomaten lo vakans. Portparol lapolis in dir ki dapre lenformasyon ki zot in gannyen kot lotel Avani, sa touris ti pe espere pour li ganny son lasanm. E pandan sa letan, i ti deside al pran en bennmer e se la ki i ti noye. Lapolis i dir ki letopsi pou fer lo lekor sa zonm pour determin lakoz egzakt son lanmor. Minis pour Later, Pamela Charlette, in dir ki enn fwa ki son minister i konplet levanter ki i pe fer lo tou bann later ki gouvernman in pas bay lo la pour devlopman komersyal, son minister i ava dan en pli bon pozisyon pour pran en desizyon lo ki aksyon pour pran kont dimoun ki pa pe devlop sa bann later apre en serten letan. Minis Charlette in dir ki sa legzersis i ekspekte konplete ver lafen Zen sa lannen. I dir toudmenm sa legzersis pa pou kouver bann later Providence akoz sa i tonm anba lotorite ki zer bann later endistriyel. I annan plizyer kriter ki servi pour pas bay avek en endividi ou lakonpannyen lo en later pour devlopman komersyal. Parmi i depan lo abilite sa dimoun pour fer sa devlopman e landrwa kot sa morso later i ete, si i fezab pour fer sa aktivite dan sa landrwa. Isi Sesel, annan plizyer morso later ki'n pas bay lo la avek diferan lakonpannyen e depandan lo kalite devlopman komersyal ki pe al ganny fer, sa dimoun i annan ant 18 mwan a 24 mwan pour fer son proze. Menm sa, pa tou sa bann dimoun ki'n fer devlopman ki zot in dir. Se pour sa rezon ki Minis responsab pour Later i dir zot pe al fer en levanter lo sa bann later pour konnen kwa ki pe arive. Nou pou gete si bann dimoun ki'n ganny sa bann later i pa'n breach son bann kondisyon e si tou keksoz in fer dapre ki i devret. Oubyen si son purpose ki ti'n ganny lease avek li, in fer en devlopman ki according to sa purpose ki ti ganny fer. Evantyelman, once ki tou sa, ki nou'n ganny sa bann lenformasyon, nou pou ekrir sa bann dimoun, nou pou kontakte zot e nou pou dir zot, pou dir vwala keksoz ki nou'n war e nou pou donn zot bann rekomandasyon. I annan, i depan lo sak ka, ki nou pou evalye, ki nou pou war. I annan posibilite ki gouvernman i dir nou surrender later, me par egzanp, si pa'n devlop ditou apre sa letan ki'n donnen. Ki arive si dan sa legzersis, non en dimoun oubyen en lakonpannyen i mont plizyer fwa? Napa en lalwa vreman pour kapab dir later komersyal konbyen dimoun i kapab posede. Akoz i annan en serten peryod letan avan kot ti napa bokou dimoun ki ti kapab afford pour zot kapab lease en later pour zot fer devlopman. So, i annan serten dimoun kekfwa ti ganny forse pour zot kapab vin lease akoz ti anvi serten devlopman, serten landrwa. An tou ka, sa legzersis ti'n deza konmanse. Me selman zis ki nou pe fer la, nou pe zis en pti pe amplify it en pti pe, fer li en pti pe pli vit, koumsa ki nou met tou keksoz azour e ki nou evite annan bann sitiasyon kot nou war nou minister dan bann sitiasyon parey nou pe war lately. Menm si Providence i annan plizyer morso later ki'n pas bay lo la pour devlopman komersyal, sa levanter pa pou kouver sa bann later Providence. Bann later Providence i ganny manage par IEA, Industrial Estate Authority. E zot ki fer alokasyon, ki donn lease bann dimoun. Nou, nou zis donn zot en head lease e nou hand over avek zot e zot, zot manage zot alokasyon. Sanmenm sa ki kekfwa i pa pou tonm dan nou legzersis ki nou pou fer, nou, nou pe get zis bann later ki tonm anba MHILT, sorry. E eski i annan okenn plan pour petet fer en legzersis parey lo bann later Providence, pour fer sir ki sa bann later pe ganny byen itilize? Me selman sa fodre IEA i fer. Minis Charlette i dir sa legzersis levanter i ekspekte konplete ver lafen Zen sa lannen. I dir ki en lot plan son minister se pour fer sir ki tou later ki pas bay lo la i osi ganny anrezistre. Group Pixel i ganny konpetisyon Web Cup 2018. Sa konpetisyon in terminen midi 15 ozordi, apre 24 erdtan ki wit partisipan in pase dan lasal pour kree en sit web anba tenm zonbi. Sa lannen ti annan selman de group ki'n pran par. Konpetisyon Web Cup ti konmanse yer, in ariv a son lafen ozordi. Toulede group in reisi konplet zot proze pandan sa 24 erdtan ki ti annan pour fer li. Tenm proze ti zonbi. Sa tenm i fer referans avek en latak zonbi lo en vilaz kot tou keksoz in ganny detri e bann sirvivan i bezwen rekomans zot lavi. Bann partisipan ti bezwen kree en sit web pour permet bann sirvivan, sirtou fermye ek peser, esanz zot prodwi ki zot gannyen. Par egzanp, en fermye i demann en sarpantye pour fer en meb pour li e an retour i donn en bout lavyann ler i touy son zannimo. Sa i apel sistenm barter an Angle. Partisipan ti Team Pixel ek Team Active, sakenn avek kat manm. Ler midi ti sonnen, bann partisipan isi Sesel, osi byen ki dan lezot pei ki ti pe partisipe a menm moman, Madagascar, Maurice, Comores, Rodrigues, Mayotte ek Burkina Faso, ti ganny 15 minit ekstra akoz problenm teknik ki zot ti pe rankontre avek en website ki ganny zere La Réunion, pei organizater, kot tou partisipan i bezwen met zot proze lo la pour ziz kapab zize. Sa i akoz tou dimoun ti pe servi sa sistenm an menm tan ki fer i ti'n crash. Me apre tou keksoz ti aranze. Ler midi en kar ti sonnen, tou keksoz ti arete e internet ti koupe. Apre, bann ziz sorti kot Maven, Intelvision, DICT, Cable and Wireless ek Unisys ti zwenn ansanm pour ziz travay sa de group partisipan. Ziri ti swazir ganyan dapre konteni zot proze e si zot in konpran byen tenm. Venker ti Team Pixel. Kaptenn sa lekip, Tharindu Madushanka, i dir ki keksoz pa'n fasil. I ti pran zot 4 erdtan pour nou konpran sa tenm. There is no any currency or that kind of media. That's the only challenge we have to understand, because we are dealing with the goods and services. We are exchanging the services. So that's the only challenge. Other interfaces and the website contents, those are very common. But the main thing is we need to understand that key points, because without money, we need to think, without money, how can we exchange? That's the another key point in this topic. Team Active ti sorti dezyenm e osi ganny pri pour plis like lo rezo sosyal Facebook. Kaptenn sa lekip, Delroy Finesse, i dir ki'n pran zot en pe letan zot osi pour konpran e devlop sa proze. Nou ase satisfe, kanmenm nou sorti dezyenm. 4 an depi premye fwa i ti fer, mon'n mank zis en fwa. ou kapab vin ek sa menm keksoz ki Atim ti gannyen lannen pase, the same teknik, tousala. Ou still kapab sorti dezyenm, trwazyenm, konmsi dernyen. I pa get easier, it just gets en pe pli challenging, but in a good way. En konpetisyon parey i anmenn bokou benefis pour bann partisipan, kot zot ganny sans montre zot talan. Tyermenn lasosyasyon Internet Exchange Point, Msye Gilbert Lebon, i dir zot swete plis dimoun i vin pran par lannen prosenn. Sa i ouver konmsi pour donn dimoun loportinite pour zot ganny trouve, pour zot ganny vwar. Akoz mon rapel enn de partisipan dan lepase ki bann gro lakonpannyen in vwar zot apre sa konpetisyon, in vwar pour dir zot vreman bon, in hire zot, so zot in ganny en good job out of vin sa konpetisyon. Lezot lavantaz se ki bann dimoun ki en pe pli ineksperyanse, zot ganny sans travay dan menm lekip avek bann dimoun ki pli profesyonnel. So zot aprann en kantite avek zot bann team members e zot ganny en sans pour konpar zot osi, pour get zot standar, ki nivo, kot fodre zot improve and so on. Gran final pou fer isi Sesel lafen sa lannen, bann detay pa ankor finalize, me group Pixel pou pran par dan sa gran final akote bann lezot pei. Lenportans ton dan lekonomi Sesel in ganny fer resorti ankor enn fwa. Sa ti pandan en konferans organize par Departman Lekonomi Ble pour komemor Lazournen Mondyal Ton ki ti tonm le 2 Me. Enn nou zournalis ti asiste sa konferans e i rezim en pe bann pwen for sa lazournen dan en reportaz ki pou pase apre nouvel enternasyonal. Parey nou ti dir pli boner, lenportans ton dan lekonomi Sesel in ganny fer resorti ankor enn fwa. Sa ti pandan en konferans ki ti'n organize par Departman Lekonomi Ble. Sa ti pour komemor Lazournen Mondyal Ton ki tonm le 2 Me. Bann partisipan ti diskit bann diferan konsern an koneksyon avek lendistri ton. Nou zournalis Patsy Edmond ti asiste sa konferans e i rezim en pe bann pwen for sa lazournen. Ton i pwason ki pli ganny lapes dan lemonn. Pwason ki pli ganny transformen an prodwi ki nou kapab vann li pli ser e bann ekonomis i apel li prodwi valer azoute. Par egzanp, sushi, sashimi e ton dan bwat ki Sesel in konmans fer depi 1987. Sesel i an se moman abrit dezyenm pli gran lizin ki met ton dan bwat. Ton zonn, ton gro lizye, albakor e ton are i sa kat lespes ton ki annan dan delo Sesel. An 2012, bann diskisyon ant Sesel ek lezot pei dan Lafrik ti konmanse pour met lanfaz lo lekonomi ble. E depi sa, Sesel in kontinyen fer bann diferan travay lo sa size e menm kre en departman lekonomi ble. Lekonomi ble i annan pour fer ek transform bann resours lanmer dan bann prodwi valer azoute. Me parey dan tou keksoz, i annan son difikilte ki vin avek. I fer preski 5 zour depi ki bato Jazz One i dan por lapes Providence e nek resaman ki'n ganny loportinite pour retir bann ton ki annan abor. Sa i akoz ti napa biznes ouswa endividi ki ti'n pare pour aste sa bann ton. Sa sitiasyon i enn ki pe afekte plizyer peser ki lapes lo en baz semi-endistriyel ou menm artizanal. Lo lanmer pa en problenm li. Problenm isi ater. Ice i en problenm, labwet i en problenm. Ennler ou tann bann dimoun ki annan lizin zot dir nou napa ase cargo space. E i pa zis mwan, tou sa bann dimoun i fristre. Kot SFA, SFA i debrouy, zot fer zot maksimonm. Parey la, zot, i annan nouvo por ki pe vin par deryer mwan, ou war. Nou dir mersi bokou. Apre dezyenm, ler ou get bann etranze. Mon pa pou kontan annan tou sa etranze avek mwan. Se mon napa swa, madanm. La nou'n vin la, kantite larzan nou perdi pour debout la, koz etranze i ser pour anmenn li dan pei. Mon pou kontan si, mon dir, Minis Lapes i vin war nou avan i al dan Lasanble, avan i al wherever. Vin war nou. Me ki kantite larzan ou kapab dir ki en propriyeter bato i perdi ler son bato i asize dan por pour sa kantite letan? Si mon dir ou koumsa, ler mon kapab estimate li apepre 150 000 roupi. Sa i enn parmi bann problenm ki ti ganny diskite pandan konferans pour komemor Lazournen Ton ki ti tonm le 2 Me. Departman Lekonomi Ble avek son bann partener ti zwenn ansanm pour koz lo plizyer size ki annan pour fer ek lekonomi ble. Nou peser, nou vini, nou antre avek nou pwason, nou bezwen vann li, nou bezwen export li. E se la ki i annan sa gran mankman. Vwar, e mwan mon krwar se ki gouvernman bezwen regarde pour annan funding, pour annan processors ki kapab aste nou pwason, process li, market li lokal e fer eksportasyon. Direkter Zeneral IOT, lakonpannyen ki met ton dan bwat, Msye Nicole Elizabeth, ti osi fer en prezantasyon lo lizin IOT. I dir ki Sesel i bezwen kree plis loportinite pour Seselwa ek etranze kapab fer biznes dan lekonomi ble. Nou bezwen konnen pour dir si nou le partner avek nenport gro players outside, ler zot pe ariv Sesel, it's not taking 2 years, 1 year to invest the money and put us on the back haul all the time. Savedir mwan, mon ankouraz gouvernman, mon ankouraz Minister Blue Economy pour pran sa laliny e fer sir ki nou agresiv en pe, akoz nou'n koz lo Lil Moris, ki ti napa okenn lendistri dan tan, 40 years ago, e ozordi Moris in catch up ek nou, Moris pe depas nou, e we have to be careful about that. An sa ki konsern landrwa pour plis bato ton kapab stok zot bann prodwi, Ile du Port Handling Services, IPHS, ek proze Central Common Cold Storage i donn bann solisyon. Aujourd'hui, on est dans une situation où effectivement les bateaux n'ont pas l'obligation de venir dans le port Victoria et n'ont pas forcément d'endroit privilégié où ils pourront débarquer leur pêche et en même temps le stocker. Donc c'est fait un petit peu, c'est fait au port de pêche devant IOT. Il y a un endroit où ils mettent le poisson en container. Mais sur Île du Port, étant donné qu'il n'y a pas encore de cold store, c'est encore compliqué. Donc c'est évident que IPHS pourra en partie subvenir à ce besoin une fois que le cold store aussi sera monté. Mais l'important, il faut bien comprendre qu'on ne peut pas faire une obligation de ramener le poisson sur les Seychelles s'il n'y a pas d'infrastructure correspondante. Anfen, nou annan bokou keksoz pour fer, ou konnen, akoz tou sa se en seminman. Nou annan lanmer, e annefe nou lekonomi ble i tourn ver lanmer. Pi lanmer, nou bezwen fer sir ki enn, son leksplwatasyon i soutenab, ki son leksplwatasyon i pou osi benefisye en pli gran mazorite dimoun, e ki nou bezwen envesti dan bann enfrastriktir, dan bann servis, epi nou bezwen osi fer sir ki lapopilasyon i pli konsyan sa ki egziste. Bann partisipan dan sa konferans ti ganny loportinite pour degiste bann pla avek ton. Se Lakademi Tourizm an kolaborasyon ek ISPC ki ti'n prepar bann snack ek dezennen. Dabor sa i en cold platter pour lunch, en lunch cold platter. So, e nou annan nou en local smoked tuna ki'n ganny fer par group menm STA avek ISPC. E isi nou annan nou en pti zoranz ki pou petet elev gou. Nou annan pou elev gou, nou annan zoranz konfi, nou annan mayonez avek en lasos fromaz, avek gro piman. E isi la lo bout nou annan en kouskous. En kouskous ki pe ganny servi avek en tuna konfi. Tuna konfi ki ganny konfi 3 zour. Nou konfi li 3 zour avan pour nou kapab servi. So, i pe ganny servi nou en kouskous avek en pti garnitir radish e bell pepper lo la. Ti bon, selman ti napa ase. Me pa tro mal, i en keksoz diferan. Selman mon pa tro en fan kouskous, mon ti a kontan diri. It was very nice. I'm actually vegetarian normally, but I thought as I was here at Tuna Day conference, I would try the local tuna. And yes, it was delicious. Dan sa monn lekonomi ble, i larz, i annan kantite pour nou fer. E sa ki nou bezwen, se pran li step by step. Parey nou pe vwar sa bann diskisyon, i annan son bann diferan domenn, as bann louvraz syantifik pour fer. Nou Seselwa i bezwen ganny train, nou bezwen plis marine biologist, bann syantifik pour fer sa bann analiz. Koleksyon data osi vreman enportan. So la osi i annan son rol pour li zwe, nou bezwen bann dimoun ki focus lo sa bann data. So nou pou bezwen bann profesyonnel dan tou sa domenn. E menm lo kote lekol maritim osi, zot pou bezwen ganny serten training, kot nou ava ganny plis dimoun pour kapab asiste al lo sa bann bato endistriyel, processing issues. E donk, bann valer azoute, tou sa osi nou pou bezwen vwar ki annan pour fer e pti a pti idantifye ki bann priyorite ki pou permet nou avanse e ganny en benefis vreman maksimonm avek nou pwason, akoz sa i pour nou, nou annan lavantaz konpetitif lo sa resours. Konman parti bann aktivite sa konferans, ti annan en legzibisyon lo ton ek lavant bann prodwi ki'n fer ek ton. Manm piblik ti kapab aste bann karton ton dan bwat pli bon marse. Nou bezwen gete ki nou annan avan, kwa ki pe al mal kot nou ete, e kwa nou kapab fer pour nou kapab sustain e pourswiv e al menm pli lwen, akoz nou pwason, nou ton, i dan nou delo e i pour nou. So nou pou bezwen pran ownership, montre ki nou kapab fer fas sirtou sa bann defi ki pe ganny diskite ozordi. Si nou zer byen nou resours, ton pou toultan la. Ou bezwen fer sir ki ou pa sireksplwate, ou bezwen fer sir ki ou responsab, ou bezwen fer sir ki annan kontrol, e tou sa i en gran defi pour nou. Tou bann diskisyon ki ti ganny fer sa zour pou ganny pran an konsiderasyon, espesyalman bann meyer fason pour zer bann por lapes, ouswa ganny envestiser pour aste pwason ki bann peser in vin avek ater o pli vit posib, ki an retour i ava ed Msye Boubarak ek bann lezot peser ek propriyeter bato. Vwala, se avek sa ki nou'n ariv a lafen sa bilten nouvel an Kreol. Nou remersi zot pour zot latansyon. Pas en bonn sware.